Тӗп хулари обществӑлла транспортра маска йӗркине хытарнӑ. Енчен те пассажир ӑна тӑхӑнма килӗшмесен водитель машина чарса йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсене чӗнсе илме пултарать. Хула администрацийӗнчи Роспотребнадзорти троллейбус управленийӗнчи специалистсем, полицисем тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче ятарлӑ ушкӑнпа рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Рейд ирттернӗ вӑхӑтра ирхи вунӑ сехетре троллейбусра пассажир нумай мар, ытларах пайӗ маскӑсемпе. Ҫав-ҫавах та йӗркене пӑхӑнманнисем те пур. Тӗрӗслев ирттерекенсен сӑмахӗпе ытларах чухне ҫынсем маска тӑхӑнма ыйтсан ҫакна лӑпкӑн йышӑнаҫҫӗ. Сумкисенчен тата кӗсйисенчен хӳтӗлев хатӗрӗсене туртса кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те йӗркепе килӗшменнисем те тӗл пулаҫҫӗ. Пурте ӑнланаҫҫӗ, пурнӑҫ йывӑрланса пырать. Ӑнланаканни ӑнланать вӑл, ӑнланманни вӑл ӑнланмасть ӗнтӗ, мӗнле каламалла. Нумай ӗнтӗ халӑх ӑнланать, пурнӑҫ йывӑрланса пырать. Чирлисем чирлеҫҫӗ, нумай чирлеҫҫӗ, вилекеннисем нумайланса пыраҫҫӗ. Ну, халӑх ӑнланать куна. Маска тӑхӑнас пуль, конечно, унсӑр май ҫук. Маска анчах мар, вакцинацисем те тӑвас пуль, мӗнле каламалла, унсӑр пурнӑҫ малалла каймасть. Обществӑлла транспортра маска тӑхӑнмалли пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтӗр ҫуркунне хушу кӑларнӑ. Ҫакӑн ҫинчен пассажирсене пӗлтерӳсем те, кондукторсем те тӑтӑшах асӑрхаттараҫҫӗ. Троллейбус управленийӗн директорӗн Андрей Васильевӑн сӑмахӗпе маска йӗркине ковид-19 чирлекенсем йышланнине пула ҫирӗпрех тӗрӗслеме йышӑннӑ. Халӗ ҫакӑн пек рейдсене малашне кашни кунах ирттерӗҫ. Кашни районта виҫӗ мобильлӗ ушкӑн ӗҫлӗ. Тӗп тӗллев – ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, чирлекенсен шутне чакарасси. Сӑмах май, кондукторсемпе водительсен те маскӑсем тӑхӑнмалла. Унсӑр пуҫне дезинфекци хатӗрӗсем пулмалла. Обществӑлла транспортра ӗҫлекенсем тӑтӑшах медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Москва ҫулӗсем лайӑхрах, конечно. Ҫынсене, юнашар пыракансене пӗрин те чирлес килмест вӗт. Пандеми пуҫланнӑранпа ятарлӑ ушкӑнсем йӗркене пӑснӑ виҫӗ пине яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Тӑватҫӗр ытла пассажир тӗлӗшпе протоколсем ҫырнӑ. Енчен те вӗсене иккӗмӗш хут маскӑсӑр тытсан административлӑ майпа явап тыттарма пултарӗҫ. Палӑртмалла, уйрӑм ҫынсене пин тенкӗрен пуҫласа 30 пин тенкӗ таран, пассажир турттаракансене 100 пинрен пуҫласа 300 пин тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Самсонова, Святослав Петров.